Республика үрдүнэн хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин ыыталлар. Ол курдук Нам улууһун нэһилиэктэригэр бу үлэ көдьүүстээхтик барар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Сергей Дьяконов. Нам улууһун нэһилиэктэригэр бааһынай хаһаайыстыба специалистара ыһыы үлэтин саҕалаатылар. Билиҥҥи туругунан хортуоппуй, хаппыыста, сүбүөкүлэ, моркуоп уонна кормовой культура ыһыытын үлэтэ ыытылла турар. Быйыл 496 гааҕа хортуоппуй ыһыахтаахпыт, 127 гааҕа оҕуруот аһа, уонна 2103 гааҕа кормовой культура. Ол иһигэр 1700 гааҕа однолетний кормовой культура, 314 га былырыыҥҥы ыһыы многолетка уонна быйылгы 100 га быйылгы многолетка ыһыллыахтаах. Сааскы күннэри баттаһа нэһилиэк ахсын күннэтэ үлэ күөстүү оргуйар. Ол курдук Хамаҕатта нэһилиэгин бааһынатыгар саҥа сүүрээн бааһынай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ хортуоппуй ыһыытыгар бары күүһү уураллар. Бэҕэһээҥҥи күнтэн ылата биһи хортуоскабытын олордуутун саҕалаатыбыт. Бу биир улахан бааһына бар, Хотугу кытыл диэн бааһынабын кэлэммин олордон эрэбин. То бу сылга бу министерство уонна УСАХа үлэтэ үчүгэйиттэн сылтаан биһи субсидияларбытын иҥин эрдэ ыламмыт, быйыл үчүгэйдик олох бэлэммит. Сэлэрки ыараабыта да буоллар КСМ-нан бэйэм хаччынан олоробун, онон билигин бу нэдиэлэҕэ ыһыыбын бүтэрээри былаан оннук. Оҕуруот олордуутугар билиҥҥи туругунан сир сөпкө ирэн турара бэлиэтэнэр. Онон бу чугас күннэргэ бааһынай хаһаайыстыбалар үлэлэрин этэҥҥэ түмүктүүр былааннаахтар. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.